Yẽ n pa tõe n paam wĩntoogã n fʋrga, yaa wa yella menga namsda bãmb kɔa. La bãmb sã n kõ noorã zaabre n tẽed bãmb me yakdã beene, premier n paam n fʋrg n yɩ yĩnga n yaool n ges tʋʋma taab nins sẽn ket n yel dĩinã tʋʋma kɔa, tɩ bãmb me kod saglgã wala yel-kãnga lekr sẽn be beene yõ me yaa rasãmba sãnda bãanse wa sigaarã yũuba, wa taba yũuba ma wala rãamã yũuba. Yõ yaa bũmb ning sẽn yaa no-kẽndr sẽn pa zems. Bala d fãa gill mim tɩ rãam yũub a yaa haram Wẽnnaam dĩinã pʋga. Ne sẽn mik tɩ ayɛr sẽn wa ya wʋlem tɩ Wẽnnaam na n harem rãamã, Wẽnnaam bool lame t'a yaa rẽgdo, a leb n yaa soetã n tʋm tɩ wogo t'a tar n takd bɩɩm la kisgr n kẽesd nebã ne taab sʋka. Ya ayuha alladina amanu innama alhamru walmaisiru walansabu walazlamu rijasu min amali shaitan fajtanibuhu laallakum tuflihun. Wẽnnaam boola neb nins sẽn kõ sɩd ne Wẽnda n kelgd Wẽnnaam goama wakat fãa n dɩk n kẽes tʋʋm pʋgẽ wã, la b wʋm Wẽnnaam gɩdgra n zoe n zãag gilla. Bãng tɩ rãamã la tẽn-tɛɛga la bagra la rʋbsã pʋɩɩra la a nemda fãa gilli, b yeelame t'a yaa bũmb ninga sẽn yaa rẽgdo. Wẽnnaam boola fãa gill t'a yaa rẽgdo. Rẽ wã yĩnga zoe n zãag ya fãa gilli tɩ sãn sãnde y na n tɩlg alkiyoma tɩ bala soetã n tʋllame yell ning sẽn sõt tɩ loogã pʋgã n dat n tak kisgr la beem la sũyã bãas sẽn yaa yũ-saaba n kẽes yãmb ne taab sʋka, la a leb n yɩ sabab n gɩdg yãmb n yɩ pʋʋsgo tɩ b sok n gese fa hal antum muntahun. Rĩnge ned sẽn kõ sɩd ne Wẽnd yaa lislaam n wʋm boolga, yãmb na n tek n basa rãamã yũub bii, yãmb na n basa bagrã bii, yãmb na n basa rʋbsã yɛla bii, yãmb na n basa tẽn-tɛɛg sẽn yaa yam daaba la ligdã wẽebã sora bii, n fãa yaa Wẽnnaam boolg wa. Donc ned sã yeta kõ sɩd ne Wẽnnaam, a pa tõe n yũ rãam ye, bara rãam yaa bũn ning sẽn yaa rẽgdo. Bala Wẽnd meng kãaba rãam, rãamã fo sẽn pʋrga t'a be vɛɛrẽ wã bɩ yaa b sẽn tooga t'a be wam zẽegẽ wã, Wẽnnaam kãaba lame wa n leb n kãab ned ning sẽn kõga rãamã n dig n yiisa yel-sõgã, a leb n kãaba rã-kõgda menga, n leb n kãab ned ning sẽn saad n wʋkr n sɛrbda kaab rãmba, n leb n kãab ned ninga sẽn dɩka bũmb n na n tʋg n lue tɩ b tʋm rãamã tʋʋmde, n leb n kãab rãamã ligde menga. Donc rãamã pa tar ning Wẽnnaam sẽn pa kãaba ye. Yaa rẽ n ket tɩ hadith rãmb waame Wẽnnaam tɩ n tʋma alayhi salatu wasalam wilgi tɩ yam ka be sẽn na n wa pʋrgd rãamba toogda lame. Wakat ninga sẽn wat n toogda n na n zẽka n kẽnga noorẽ wã rallame tɩ Wẽnnaam pidga lim-mongã n deglg kɛɛnga. Bala fo ka tõe n yeel lim-mong soaba la f leb n tõog n yũ rãamã ye, tɩ b yet tɩ b na n degla lim-mongã kɛɛnga t'a yũusa, tɩ b yaool n dɩk lim-mongã wede sãnda n pide moasã t'a lim-mong ning sẽn da be ne foo wã la b na n leb n lebsa fãa gill yɛse. Donc yaa rẽ n kete tɩ ned sã n yũ rãamã dũni-kãngã n seg Wẽnnaam bɩ d bãng tɩ a yɩɩ sabab n na n tak yaoogã nongã n kõ. Rãamã yũub wata ne baas wẽnga, a na n taka Wẽnnaam gẽeg n kõ fo, a na n kõ fo baas wẽnga yaoogẽ wã me a na n yɩ sabab n wa ne yaoog nongo. Yaoogã tõe n koka bugum fo na n kẽnd ne rãamã yũubu tɩ alkiyom daarã n tog n yɩɩda. Bala la yũuda a sã n seg Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam pa yaafa ne tʋʋm kãngã n sa sika be t'a na n kẽnga nongã pʋga. Donc yaa rẽ n kete tɩ ned sã n wa tog n be tʋʋm kãngã ba zoe Wẽnde, a zoe Wẽnnaam baa sẽn ka Ramadan menga rãmã yũub a yaa bũn ning sẽn yaa zũnub bedre la sẽn tɩ yaa yook n tɩ yaa yook n yɩɩda yaa sẽn yaa Ramadaanã kiu pʋga fo menga nem tɩ yaa Ramadaane tɩ b yet tɩ b yõga soetãambã n loe bõ tɩ fo soetãana yẽ yaa wa pa sẽba ye bõ tɩ ket n baad beene n na n yũud rãamba tɩ pa rẽ menga ye. Fo sãn kõ noora yaa wa yẽ la fo yakd premier moa sãn denga n sõog nanda tɩ fo nengã yẽeg fo yaool n gom magrib pʋʋsg la sẽn keta na n pʋʋsame tɩ ãn deege fo na n yũ rãambã n pʋʋs yaa tɩ ãn deege. Hadith yẽla sẽn wa tɩ yẽd sã n yũ rãam tɩ rãamã nan keta yõogẽ, rãamã guwa sãn keta yõogẽ wã, Wẽnnaam pa reeda pʋʋsg ye. Rãamã guwa sãn keta n yĩng wã, Wẽnnaam pa reeda pʋʋsg ye. Yãmba ne la a na n yɩɩra bʋre, a na n yɩɩra bʋre yaa tɩ fo yaool n tõog n pʋʋs Wẽnnaam dee fo pʋʋsga. Donc lebga pʋʋsda zãag kuil wa ya fo pʋʋs la tɩ ba yel-sõmd n kõs menga. Fo yel n pʋʋs fo sẽn yũ rãamã poor zĩig pʋga n paam yel-sõm Wẽnnaam wẽngã na yɩ tooga. Donc a sõmbame tɩ fo tũnug Ramadaana wotone n kell n tʋb n bas rãamã yũuba, n bas sigaarã yũuba, n bas taba yũuba, n bas tarmã zalla tɩ biisã belba pa sõm tɩ ya Ramadaana woto la a na lebg n yõdg moasã tɩ fo sãna n di sugrã n sa yẽ la fo rɩkd yaool n moasã n doglge fo sãn zod wĩntoogã t'a yũgã ket n wẽ fo woto bɩ fo yamã ket n yaa vẽn-vẽne. Fo sãn leb n na n kõ zaabrã ya yẽ la fo yãgd n data n paam yẽeg yĩnsa. En tout cas, yõ yaa wẽn-kɩsg tʋʋmde, yõ yaa wẽn-kɩsg tʋʋmde. No-loeed ning fo sẽn leta n dɩd sugrã n dogenda soaba n lok kaood noorã n kaood ne yõ soaba ba tẽed no-loeed kãngã yẽ tara yel-sõmd ye. Tẽd fo me lagma ne bãnd n maan régime bala na yel fo me yẽeg yĩnsi n woog maas sãn da kae la a tara yel-sõmd yẽ Wẽnd n mis n bee pʋgẽ kɔa tãn barẽ a yaa toogo tɩ adem yɩ wa rɩ-rẽgdo tɩ Wẽnnaam deega tʋʋm sõng kɔa. Ya ayuha rusulu kulu min altayibati wa'malu saliha. Wẽnnaam boola tɩ n tʋʋma zãma rɩɩre yɩlem la y tʋm sõngo. Ned sã n dɩ rẽgd n sa pa tɩ n tʋm sõngo, ned sã n dɩ rẽgdo pa tɩ n tʋm sõng ye. Donc yaa rẽ n ket tɩ sari wo sã n gɩdgame tɩ ned sã yɩ n kosed ne Wẽnnaam la yaoolem daare bara wa tog n zĩnd taabr zugu rãam vɛɛr sẽn yulumd zugu ye wa yã nabiyaamã koɛɛga: man kana yuminu billahi walyawmi alakhir fala yajlis ala maidatin tudaru alayha alkhamr. Ned sãn kosed ne Wẽnnaam la yaoolem daare ra wa tog n zĩnd taabl zugu rãam vɛɛr bɩ yaa rãam butel sẽn yulumd zugu ka fo yũudem koe fo n na n tɩ zĩndi zugã menga yẽ meng la b sẽn zoe n gɩdga wã la sã n tog n mikame tɩ yaa yel-kãnga yõ ya bũn ning yaa sãanga tɩ kota Wẽnnaam tɩ wẽna kan lislaam bara sãmba, wẽna kan lislaam bara sãmba, wẽna kan lislaam bara sãmba, wẽna yiisb zʋgr la no-kẽndr la rɩɩb sẽn ka manegã pʋga tɩ sẽn gomda pa beem pa kisgri yaa na taab n tɩ Wẽnnaam n tog n tɩlg alkiyama la bãng tɩ tʋʋm ka be tɩ Wẽnnaam pa yaafre. Ramadan ket n pa looga kell n tuubi tɩ Wẽnnaam ya yaafa naaba. Attaibu min azambi kaman la zamba lahu. Ned sã n tuub n yi beegre a sẽn da beegd Wẽnnaam ya wa ra pa tʋm bal kɔa. Donc yaa rẽ n ket fo sã n tuub n yi tʋʋm kãnga n loogda gilli Wẽnnaam yaafdame n tus n lubi n togl n watame Wẽnd ya yaafa naab n ya yoalsda la ãmba sã Ramadaana la fo na n wʋ fʋrgra nanda na maanda tɩ ya yibeoog ne zaabre noorã sãn log fo na n lebg n sɩng koomã pãbre tɩ dog n pãbr wakat fãa y bãng tɩ wakat kãnga a Wẽnd me ya soab ning sẽn yaa yõk n naaba n dat tɩ ned fãa gil maan gũusgu ne wala yel-bãmba. Naam, sokr sẽn paasd yiib n soaba yõ soaba yeelame yẽ tara pagba naase la pagba naasa b baa yembr pa gom ne to-ye ned baa yɩ pa ta tõk ne to ned fãa bee sẽn be n pa sokda to sokre tar n tʋg n tãag baa yaa Ramadan n kiu woto pa gom ne taab ye tɩ bãmb kot wala vẽenem la saglga yel-kãngã pʋga. Yõ me yaa zagsa bãas wa yõ me leb n yaa tõnd zagsa bãase la yel-kãnga islaamã saglgame tɩ lislaambã yĩma biid ne taaba: innama almuminuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum. Rẽn ket Wẽnnaam yeele mumin dãmbã ne taaba b yaa mabiire bɩ maneg mabiira n yetɩ fa aslihu wa ya bũmb ning sẽn tõe n sãam la sẽn yetɩ manega n sãam fãa manegdame ade mbii me sã n vɩ ne to tõe n yũsg taaba tʋmd n taar wɛɛngẽ goam wɛɛngẽ tõe n yũsg taaba la yẽ pa yẽgr yãmb sẽn na n tik moasã n tolg n wa yaag taab ye. Rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam sẽn tʋm alayhi salatu wasalam yeele ra maan taab sũ-kiir ye, ra gʋd taab kuisd ye, ra wãag n bas taab ye: wa kunu ibadallahi ikhwana. Yɩ yãmb ne taaba ya Wẽnnaam yemse n yaa ma-biise tɩ sũyã be ne taaba la ãmba yɛll sẽn wat tɩ ned fãa kell n yol n zĩ n gũud t'a zagl wa tɩ wa kos maam sugri. A zaglbã wilg t'a ka tar bʋʋm ye. Wakat kãnga fo yaool n bas sɩloog a yõ zabr fãa na n sa ye. Donc ned fãa yɩ sugr soaba la a yɩ bas sɩloog la bãng tɩ ya wa sẽn yeela Wẽnnaam tɩ n tʋma alayhi salatu wasalam wilga tõndo: wala yahillu limri'in muslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin. Pa sõm ne lislaam zɩm t'a yaa rawa maan t'a yaa paga, pa sõm ne lislaam buuda t'a zab ne ma vitaag n wãaga n bas n yũsg rasmã tãabe. Sã n yũsg rasmã tãaba, yãmb bao yell n kõ y menga. Ya sã mikame tɩ yãmb vɩɩ zaka yembre, sɩda yembre n be yaa lislaamba la yãmb pa gom ne taab ye, tɩ pa rɩ taab rɩ wakat ning ye. Ned fãa kẽnd n gẽende, kẽnd n bʋrda yembre wa lebga toor n gẽenga. Est ce que yõ na yɩ vɩɩm sɩda? Yõ na yɩ vɩɩm sɩda? Dũni menga a pa sũur laafɩ wa, dĩini me pa tɩlgr soro. Bala b yeelame tɩ alkiyom sẽn na n tɩlga illa man ata allaha biqalbin salim. Ya sũur sẽn tɩlg ba n tɩlg alkiyom tɩ be tɩ yaa yɛla nu, yɛla nuwã pʋgẽ sũurã tɩlgame n yɩ bãase, bãas nins yaa sũyã bãasã, sũ-kiire wa. Bala wakat ninga zab bãmba sã wa tɩ be pagba ne taab sʋka, sũ-kiir me yell n be ba. Sũ-kiir yelme sãn be yell n sa a saaba yaa toog kɔa bɩ d bãng tɩ d ma bɩ-pʋgsa zoe Wẽnnaam la yɩ bas tɩ loog rãmba la yɩ wʋmdba. A ned fãa sãn le baa kõ n zĩig bal t'a toog ka be ne to wã, Wẽnd me toog ka be ne yãmb ye, Wẽnd me toog ka be ne yãmb ye. Yãmb n dat arzãna, yãmb pa kẽ arzãn pa namsd Wẽnnaam ye. Wẽnnaam tara yem pʋg sẽn na n tũ Wẽnd n kẽ arzãna neb sedba. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame hadith ning huwa Muslim, hadith Abi Hurayra, b yeelame tɩ turfa'u a'malu l-ibadi kulla ithnain wa khamis. B zẽkda yemsã fãa gill tʋʋma n yaa tʋʋm sõma n doogd saasẽ, tɩ b yetɩ yaa lendi raare la mus raare. Fayaghfiru llahu likulli abdin la yushriku bihi shay'a. Tɩ Wẽnnaam na n profit tʋʋmã zẽkr wakat n kell n yaaf yam woo yamba, ya lislamda wo ya lislam paka, b na n tũnug bee yaaf ned sẽn ka lagem Wẽnnaam ne baa fay la b yaool n zẽka tʋʋma n doog saasẽ. Rãn lame tɩ yaa neb a yiibu t'a pa na n zẽk bãmb tʋʋma ye, b yetɩ akhawani mutasariman. Yãmb yaa mabiisẽ, yaa lislaamba zems mabi-pʋgsã yiibu la yãmb menga wãag n basa taab n pa gom ne taab ye. Donc yãmb pa na n paam yɛla yiibã ye, yiibã la wã tʋʋm sõngã pa na n zẽk n doog saasẽ ye, b pa na n leb n yaaf yãmb ye. Tɩ Wẽnnaam be tɩ anziru hadaini hatta yasaliha. Kolli bãmba b yiibã yaa b sã n wa yaaf taaba n yodg sũurã beeme n bas sɩloog wakat kãnga, tõnd Wẽnme na n yaafa b lame zẽk b tʋʋma n doog saasẽ. Tɩ wẽmba yetɩ fo sãn kell n kẽnd ne beemã n wẽbg n kẽnd lʋga yiiba tɩ sĩ ye mik woto, bala fo sã n wa ki n pa yaafe, fo sẽn tʋm tʋʋm sõnga basda laka ya tʋʋm sõm pa be sebr pʋgẽ, pa noto wa. Donc ratame tɩ ned fãa gil yaaf, fo me sãn yaafe, Wẽnd me yaafdame. Wẽnnaam yeelame wal yafu wal yasfahu ala tuhibuna an yaghfira allahu lakum. Yãmb me yaaf yaa kõ taab suga yʋlg sũyẽ beemã bas tɩ loog yãmb yẽ pa nongda tɩ Wẽnd yaaf yãmb la bɩ yãmb me yaaf taabo la Wẽnnaam sẽn yeela wa. Fo sãn kẽnd yaa bãmb pa yaafda zaglame n kõn bas tɩ sa, Wẽnd me kõn bas tɩ sa fo zug wa. Wẽnd yaa yaafa naab n yaa yoalsda ne yam ning sẽn yaa bas sɩloog soaba. Faman la yafu la yufa. Tɩ b yetɩ ned sẽn ka mi bas sɩloog n ka mi yaafa, ka mi yʋlg sũyẽ beemã, Wẽnd me ka bas tɩ loog soab zug wa. Limam ba maanda doaka: allahuma innaka afuwun tuhibu lafwa fa'fu anna. Wẽnde fa ya soab ning sẽn yaa bas sɩloog naaba nong bas sɩloog, bas sɩloogd yĩnga tɩ da ree a mi wã dɛ. Fo sãn kẽnd n tar beemã pa yaaf ne da ree koe sãn dee me ka na n deege. Bala Wẽnd zaame yet fo sãn yaaf ne, bala Wẽnd me yaafd fo. Tɩ fo sãn kẽnd yel bɩ ka yaaf neda, Wẽnd yẽnda yaaf ne, bala fo ka na n paam yaafa wɛ. Pa Ramadan la pa loe, pa pʋʋsga la pa pʋʋse, pa sutra la pa yɩlge, pa ninsba la pa ninge la yaa pʋʋg la zãnkuli bɩ wõdg n yaaf yaa tɩ Wẽnd me yaaf yãmb ne taaba. La kẽnd n maanda mam pa yaafdẽ wã yõ pa zu-noog sore neb nins sẽn nong b yaafa wa, bãmb n paam arzãna wa. Wal afina ani nnas. Wẽnd yetɩ neb nins sẽn yodg b sũyã beem bas tɩ looda, bãmb n dɩkd arzãna faada wa. La ned tar dabeem tɩ rɩk arzãn faad la bugum faad la a rɩkda Wẽna zãagd ne beemã tɩ b yeelame tɩ arzãna Wẽnd maanam tɩ ya sũur sẽn tar laafɩ ya poe wa kiuurã n piila naase, sũur sẽn ka mi beem, sũur sẽn pa tõe n gãneg beem n vẽ be ye. Bãmba la Wẽnd bot b na n dɩk arzãna fat hadise sẽn wa wã la jahannam me ye sũur sẽn kẽnd n kell n pag woto t'a sãn zabe ka mi yaafa ye, ka mi bɛs tɩ loog ye, kẽndame n gẽen waneg tãadga wala l kodre. Bãmba rãmb me pa t'a daar n tõe n paam arzãna n kẽ ye. Ya sũy sẽn tar laafɩ rãmba, Wẽnna yis sũyã bãasr sũyẽ wã tɩ p d zagsã n kõdo zemsdmã biida ne taaba. Wẽnna kõd kiuugã yel sõmde na n tog n baas koɛɛ-koɛɛga ya zakatul fitr la lebg n wa zug n sokrẽ ne tõe n yãka zakatul fitr n kõ a ma bɩ yaa ma wa yao sẽn boond tɩ ma bila bɩ yaa a ma biiga bãmb yaa ma wa yembre la sam toor-toore lekor sẽn be be zakatul fitr pa tɩ yãk n kõ ma ye. Ned pa tõe n yãk zakatul fitr n kõs ma ye. Yel b yãk n kõ miskiina fo kõ tɩ ma fo ma ye miskin la pa fo na yãk fo ma wa rẽnda meng wa fo na yãk kõ ma zakatul fitr n lebg n le kõ tɩ ma fo ma yella yɩɩda zakatul fitr zak ning sẽn yaa farille laoongã zẽngra da nu f ma pa tõe n deega wa tɩ zakatul fitr. Donc ninsaalba tõe n yãk zakatul fitr n wẽneg n kõ a ma ye. Bala fo ma wa meng la fo sẽn na n yãk yẽ yʋ-rĩnga fo na n le kõ la yẽ yaa bũ ning sẽn pa sakre lebg n yãk n kõs ma bile wilg n fo ma wã yao bɩ pugla maan fo ma wa kẽem soaba fo ma kãsenga zĩ-kãngã yẽ ya wa bõe sẽn yeela sãn mikame t'a tog n bee zĩig n vɩ tɩ yẽ me bee ne sɩd n vɩ ne koamba la vɩɩmã yaa toogo n tõe n yãk n tɩ kãalem la bãng t'a hake wa ne fo yɩɩda yẽnda a hake wa ne fo yɩɩdame tɩ yaa zakatul fitre la fo na n yãk n kõa pa bãmb n sõm n dee fo zakatul fitre ye fo sõm n zãb lame n yɩɩg yel-kãngã yãk n kõs wala ma biige tɩ yãmb yaa ma wa yembre saam toor-toore yẽ me sakdame t'a sãn tar zãma a sãn tar zãma n pa tõe n zeere tõe n yãk n kõoma la bãmba fãa gill ya fo roagdba fo sẽn sõm n ges b yelle tɩ b yella yɩɩda zakatul fitr yelle to tɩ Wẽnnaam tɩ Wẽnna fasemdo. Walhamdulillahi rabbil alamin.